nuko Linka ko mbona uri hano waje gutega nde? Naje gutega papa. Papa? Papa aturutse he? Twari tumukumbuye cyane. Cyane. Yaraturutse hehe se mu kihe gihugu? Cy'Amerika. Cy'Amerika? Muherukana ari hehe? Ari hano mu Burundi? Wari umukumbuye cyane. Ngahe gira amagambo abiri umubwiye papa cyangwa ngahe yo kumubwira turaje hano yo kwakira twari tugukumbuye bavuge mu Cyongereza twumve. Sabuze Cyongereza? Uzi iki? Uzi Kirundi. Uzavuze gute? Uzavuze gute? Oya umubwire papa twari tugukumbuye twaje hano kugutega ku kibuga cy'indege mu Cyongereza. Ntazoshobora? Gerageza. Mu Kirundi. Ngahe vuga mu Kirundi. Twaje gutega papa. Twari tumukumbuye. Twari tumukumbuye cyane. Nuko none papa gira nyine ucanga mu kumubwire papa ndagukumbuye ndagukunda rero. Ndamukunda nyine. Uramukunda? Ese wamubwiye ni azaza kukuzanira iki? Azanzanire igisuguti. Igiki? Igisuguti kimeze gute? Cya shokora. Cya shokora? Shokora nyinshi cyane. Ikindi wamubwiye ni igiki? Tanakimwe. Nico gusa wamubwiye shokora? Yabwiye ngo azozana zingahe? Zibiri. Wenyine gusa uzozirya? Je na Erika yagiye hese? Erika yagiye? Sinzi. Tuzi? Ngahe bumubwire papa nyine amajambo make mu Cyongereza hari. Tubabambye ngo uzi Cyongereza ngo uzayigira ngo abantu y'Icyongereza nyine hameze neza. Ngahe nyine gira icyo umubwiye mu Cyongereza. Tacuzi? Ko bambwiye ngo urakizi? Mama wawe? Mama. Kizi uki. Uki ngahe vuga ico gike twumva. Ngwino reba hano ukivuge. Ngahe vuga gike uzi. Gute. Sinzi ukuzo ntaco nzi nyine bazakivuga we kivuge twumva. Vuga mu Kirundi. Vuga. Reka ibyo. Mubwire papa ndagukunda kandi cyane twaje hano kugutega kibuga cy'indege. Sawa. Twaje kumutega. Twaje gutega papa twari tumukumbuye cyane. Twaje kumutega ku kibuga cy'indege. Azozana biswi. Zibiri. Takindi. None ukuvuze mu Cyongereza? Nakubwiye uvuge mu Cyongereza. Mama yambwiye ngo urakizi. Ari hehe? Simbaza simwe mwazananye? Tacuzi. Nako Erika uvuze ngo ntacuzi wiga mu wakanga? Niga mu wa gatatu maternelle. Gatatu maternelle ukaba warize wa mbere wa kabiri wa gatatu utaramenya Icyongereza? Zagenze gute? Akuze ntuzi bitora? Inza mbitora. Uzi wakanga? Wa mbere, wa kabiri, wa nyuma. Wa nyuma? Uzi wa nyuma? Unamasi nabaye wa mbere. Namusabaye wa mbere. Wafatanya amanota ngahe twumve nimba ariko kuri wabaye wa mbere. Uzavuze gute? Wafatanye pursa zingahe? Ingahe? Imwe. Pursa imwe? Wabaye wa mbere ufatanye pursa imwe? Usikura umunyabwenge? Hakura umunyabwenge duturutse inyuma. Wa nyuma nyine. Ndo wa nyuma mama siompeba.
Wambaye kubera waba nyuma kubera oba barigeze kuba wanyuma mama akaguheba tukangana mukangana mama ntiyeheba umwana wiwe none yo muhe tubazeri ntacyo nawe turamuhamagara tumubaze sibyo kahe wakoze cyane kuza hano kituragira ute tuze kwereka papa ko wajenye bakuzana biscuit zingahe zereke hariya biscuit zingahe zibiri yozana zine nazo zimara ngahe zine zerekane zine mu cyongereza byitwa 4 ngahe tanga uruharure twumva 1 2 3 4 shiraho nako kandi 5 tanga ngahe subira 5 6 7 8 9 10 uwo bandanya ngahe 11 12 13 14 15 16 17 18 19 20 21 22 23 24 25 26 27 28 29 31 32 33 34 35 36 37 38 39 40 41 42 43 44 45 46 47 48 49 50 51 52 53 54 55 56 57 58 59 60 reka turekeraho nyine tushe ewane urabizi cyane nicyo singaho urakizi icyongereza akandakwaruzi ndagukunda mu cyongereza kavuga I love you none kutamubwiye papa ngo I love you daddy ngaye mubwire I love you daddy subiramo gatatu I love you daddy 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 ubwire ndagusuhuje jewe umwana wawe waje kugutega ndagukunda mubwire mu kirundi ngo ndagusuhuje gira gutya bye oya pana bye come on uko konyene cyai come on nuko come nuko sa rero kanje kureba abandi nkuko twababwiye nyikanyika mu bantu tubashikire twasitse kundi muntu udasanzwe hano uyu muntu tumuvuga birebire arabivuga wenyine ndamuzi nkuko yari yaje ubutaha hano ako yaje biturutse ku yindi mpamvu itariye yari aje kwakira ubundi w'inshuti yiwe ariko uno munsi udasanzwe yaje kwakira umuntu aramwivugira tugwaye kaze kuri ni Masha TV. Murakoze cyane. Umeze gute? Meze neza. Muri uwo mwanya ukurumva umeze gute? Byishimo. Bingana gute? Byinshi nawe kurabibona. Dufate muri 100% n'ibingahe? Neza yozuye. Cyaturenzeho 100%. 100% yozuye. 100% yozuye. Gusa n'ikindi novugaho urapendeje. Thank you. Gasheneti kuntumeze indabyo turaza kubigeraho byose cyatumye uyizana. Rero kuri no munsi twagarutse ni ijya mbere ubonse hano kuri screen yacu ariko ko mbona uri hano ni kiye kintu kigenza hano ku kibuga cy'indege. Kingenza hano naje gutega umugabo wanje. Umugabo wanje wawe. My love, yes. My heart, my mutima, my tuburungu. Ayo yose ka. Oya ngaye yaheture wenyine je ndaheture. Oya sino yashobora. Ngaye atatwane. N'umugabo wanje we. Umugabo ufite kuza umushekere. Ise wabana banje mutima wanje.
niwe wakubitiye ino style yose ufite ibyishimo k'indama mbirangiza byinshi cyane. rero kuri uno munsi wimva gute waje gutega umugabo wawe? Numva ibyishimo bidasanzwe. Yego. Samu murabibona afite ibyishimo bidasanzwe. None ko mbona wazanye indabyo wavuze ni umugabo w'abana. Abana babasize uko ntambabona. Abana barase ndana ariko bari hano na. Abana bangahe? Babiri. Se mu gihe ndibaza yaheruka ino vuba. Imyaka ine yarishize mutari kumwe. Aragarutse. Yasize nyine akana ari agahinja ubaje ukareba. Gusa n'amakuru twumvishe ngo abana ngo bazi icyongereza cyinshi nikako na nyina yo bakizi. Aya nyina ntacoza abana nibo bakizi. Ariko onanirwa ndagukunda mu cyongereza ko zayivuga. Ndaconzi pi. Icyongereza. Oyagereranya nyine. Umubwira amagambo abiri hari avuye ga hari yahijya. Ntaye no vuga kuko ntaye conzi. None muzovugana gutatacuza. Bazavugana bonyine. Ambwira nyine mu mvugo yacu. Ubwo azabwira umwana akagusobanurira. Oya none ntanagake wize basko kumuvugisha. Ntanagakenzi ntacongereza nzi. Mvuga mwa. Kandi agikunda ariko carananiye. Carakunaniye. Oya ntaco yaje azogukubita cours de soir. Yes. Aze muze muja muri etida kwigisha. Kuba mwara amazi imyaka ine aririya akabagarutse kandi ufite ibyishimo byinshi muri wewe. Kindi no garukaho gato kumenyereye kuri TV ya Empower. Se byagenze gute kutakiboneka ku bikorwa bitagihari? Se twitege ko aje bigiye kugaruka cyangwe yarazimye? Urakoze cyane. Mvuge kuri Empower reka mbwira abakunzi ba Empower bose abari bamenyereye kuri Empower nyanditi mwamubonye. Empower ntabwo yazimye. Vuba cyane ize kandi muzamudukurikirana turabizi muradukunda natwe turabakunda. Asigaye vuba cyane muri iki cyumweru cya kiri. Empower irahaguruka. Muzoba kubitaka nk'akaye kantu bategura. Aka love story se. Hazoba hari umuriro wo gusa cece kuzoza udukurikirana turebe. Nubwo n'akantu kari prive kanyu mwamubategurira. N'indabyo isa neza ngira bihagare mu mafaranga menshi. Ntabwo yoroshe. Ni amadolari kabisa. Wanta sayo sazanye. Ko atari ndabisanzwe. Wabibonye? Naje umugore anje nazoza nzogutumiza ne amadolari. Gutega umugabo wawe ifu ururabo rugashitura abantu apana karabo ururabo nyine rumwe rungana gute kuko rungana nyine. Ariko uramwiteguye bya atari sana cyane. None gira amajambo make ubwira umugabo wawe aje hano nyine akurimo mu mutima. Jewe ndimo ntaco navuga umugabo wanje ataraza kuko niwe ntegereje nibyo nari kubivuga ari hano nuko mukumbuye kandi mwishimiye cyane. Irenze cyo ndamukunda n'abahaba dukurikirana mwese ndabakunda. Thank you so much. Thank you. Rero twitege ko niyaza urasubira wongera no muvugire hamwe. Ndamo Ewana. Harasha pana munyine ndenjenyene. Ni code ni birebire. Tuvyihoze baraza kwiba. Maze mureke umugabo wanje ashike namara gushika. Ka ture no gora nyina akayasho kareke kwica nyine umukodo. Nyine nkuko mubibona kandi turagarutse tuzanywe undi mutumigwa warura hirya turamuzanya. Ni umuntu twubaha mu cubahiro ce ni umushumba w'itorero. Turakubaha pastor. Amen. Umeze gute? Ni amahoro. Neza. Ni sawa kabisa. Ko mbona ufite ibyishimo byinshi. Yewe ibyishimo ntibyabura. Bivanye nyene nico n'umwanya turimo n'abashitsi twiteze. Tugiye kwakira ubunyene mu kanya. Ariko mwari mumeze neza mu rugo n'amahoro. Tumeze neza turashima Yesu. Mashima Yesu ubashoboza neza. None pastor ko mbona uri hano ku kibuga c'indege niki coba kikugenza hano? Anga ku kibuga c'indege tugenzwa n'amahoro. Twaje gutega abavyeyi bacu. N'abashitsi bavuye Amerika. Twakoranye imirimo y'Imana. Nibo bashumba bacu bakuru.
niwe visionnaire w'itorero ry'Imana dukoreramo umurimo w'Imana aha i Bujumbura ku Mutakura. Église Philadelphia. Église Philadelphia iherereye ku Mutakura. Yego. Kuba muje gutega umushumba, wavuze n'umushumba w'itorero ryanyu, nawe ukaba uri umushumba. Ese akaba uvuze ngo aturutse mu gihugu Amerika. Muri Texas. Ndumva uzi n'akarere neza. None yaramaze igihe kingana gute aririya mu gihe abashe kugaruka ino? Yaramazeyo imyaka 5 ndetse narengaho gato. Yego. Ariko ubu tuje gutega abantu babiri. Ni mzee Revera Rumumba. Yego. N'umwana wiwe Eric Nkurufasha. Nkurufasha we yari yaraje mu minsi heze. Aje kuramutsa umuryango ko famille yiwe iri ngaha. Ariko mzee ntiyari bwaze. Urumva n'ivyishimo byinshi rero kubona bazananye. Nuko bimeze. Nkuko bivuze yaramaze imyaka 5. Se mu myaka 5 mwaraganira neza cyane ko yabasigiye itorero. Imyaka 5 twaraganira cyane. Akanadufasha nyene imirimo y'itorero. Byiza nyene bimeze neza. Twizere ko n'itorero agiye kugarukamwo rimeze neza, none rihagaze neza nko wari basizemo. Rimeze neza, ryarateye imbere. Ko yarisize siko riri. Hari ibintu byinshi byahindutse bivanye nawe nyene ku rugendo nyene yagize, natwe bw'abakristo yasize. Nikuvuga ngo twarateye intambwe. None azozasanga ibintu byarahindutse, avuge cyane bimeze cool neza, fresh sana. None ni ngaye magambo make wobwira, sinzi no babwira pasteur cyangwa umwana we aje hano? Amagambo nobwira umushitsi mutegereje, kandi nabonye na affiche flyer mwakoze ko ari abatumirwa ba dimanche ku mugoroba mu gitaramo hazosha. Ni gitaramo cyo gushima Imana, kirimo ibyishimo cyo gushima Imana ko dusubiye kubonana turi bazima bivanye n'igihe cyari giheze tutabonana. Kizaba igitaramo cyo gushima Imana. Twatumiye abantu ndetse turanabatumiye hirya no hino bari mu makarti ya Bujumbura. Yego. Turabatumiye ngo bazoze dufadikanye gushima Imana kugira ngo twumve n'amagambo meza y'abashitsi baturutse muri from America. Yes. Ndumva uzi nakanye. None buke nyene gira nyina amagambo make wo mubwira kwashitse muri kino gihugu. Make twamubwira jambo rya mbere nuko tumukunda. Turamukunda nk'umuvyeyi wacu. Kandi turamwakiriye cyane muri Bujumbura, kapitali ya Bujumbura cyane. Tumubwira ngo niyegere cyane, yisange mu rugo. Aha ni muri famille, mu bana biwe. Yego, turamukunda kandi nawe aradukunda. No kuvuga ngo nta yandi magambo arengeye kumwakirana urukundo no kumwishimira. Turamwishimiye cyane. Nukuri Imana ishimwe ko dusubiye kubonana. Imana ishimwe cyane. Imana yamuciriye inzira cyane, akaba yarabaye muri hariya, akabibuka, agakora ibintu byinshi, akaba agarutse kureba itorero no kubasura. Ndibaza ni kacuco bakimuzanye. Nico kimuzanye, nta kindi azanye no kudusura no kuraba itorero aho rigeze, no kuramutsa mu famille yiwe n'abagenzi. Yari afite abagenzi benshi ngaha, amatorero menshi ngaha muri iki gihugu cy'u Burundi yayavuzemo ubutumwa bwiza. No kuvuga ngo abo bose turabatumiye tuzobane, kandi twizeye ko kugira ngo namba afite umwanya uhagije nka bukeya, turabizi ko azogenda asura n'abantu mu matorero yavuzemo ubutumwa. Nuko afite amateka n'umukozi w'Imana w'umuvuga butumwa, baramuzi, arazwi. Nuko bimeze. Pastor, turagushimiye kuba waje hano kuri TV yacu. Murakoze cyane kandi ugize neza. Ariko watumiye abantu tuwabakoza ku itariki. No bamenye itariki bazozira kuri ico gitaramo kizoba gihari gitumiye n'abantu bo hanze.
ndibaza umuriro uzokwaka. Itariki ni dimanche. Ni dimanche. Ni dimanche baharure kuvuga ngo no munsi turi na gatatu. Kuwa kane nugusimbuka na kane na gatanu na gatandatu twasimbuka na gatandatu biragutya tukinjira muri dimanche mba dimanche ava midi na niyinga itakuwa ni fire wateguye agakoti wakagomye cyane dutumiye turaritsa abayumbe abayumbe Bujumbura bose mu makanisa yose ari mu gisagara ca Bujumbura turabahaye ikaze turabatumiye turabiyegereje mu izina rya Yesu turaritse abashumba dukorana umurimo w'Imana na bose no kuvuga ngo hari amakanisa dufitaniye ubumwe ngaha mu gisagara ca Bujumbura abo babashumba bose ntihakabure n'umwe cyane hanyuma turarika n'ayandi makanisa hirya no hino dusanzwe turi kumwe mu murimo wo gukorera Imana wo kuragira intama z'Imana turabatumiye cyane Imana yo mu ijuru izabashoboze dushike kuri uwo munsi dufite amahoro n'umutekano atagikuba cacitse tuzobane muri ico gitaramo cyo gushima Imana ni gitaramo c'ivyishimo nta yindi ntumbero dufite kizaba ari gitaramo cyo gushima Imana kandi bizaba bimeze neza cyane yego saba abantu babaratse mwabibonye yego kabisa n'aba cameraman nibagiye aba cameraman ngahe uwa mbere ni wewe uwa mbere ni je n'abandi mwese aba cameraman online Humure TV akashamye kera muri we TV mwese karibu cyane muzaze niyinga muri Philadelphia kumutakura ibarabara ry'icumi nimero 46 yewe tumukazobure none twaranse nundi mutumirwa yaza hano pastor no kuri kabisa reka nawe tumuganirize gato na amaro urakoze cyane yego mugira umugisha w'Imana muyobozi amen umeze gute tumeze neza cyane iki ndabona ukeye ibyishimo ni byose amen cyane ngahe bigaragarize hariya bari abantu we ko turabivuga nta kindi watuvuga tubamenyesha ko ninga dufite igiterane gikomeye abantu bose bazitabe ko mbona ufite ibyishimo woba hano ku kibuga cy'indege waje gutega wowe ugenzwa n'iki cyane twaje kwakira bishop wacu uvuye muri Amerika umushitsi ukomeye ni watuzanye hano ese yaba turutse mu kihe gihugu avuye muri Amerika muri Texas tukaba twarabonye kuri afishe hari nk'abantu babiri nini ho dusobanurira umwe ku wundi umwe ni umuririmbyi undi ni umubishop undi ni umubishop uvuga ujya muririmbyi n'umwana wiwe ndumva hazosha kabisa none kuri hano kandi bishop agiye kuza bishop yaba yaramaze igihe kingana gutiriya Leta z'Ubumwe za Amerika bize nk'imyaka irenga 7 bishoboke 7 na amahoro kabisa ndumva mwari mumukumbuye cyane arakumbuye kandi arakenewe ku buryo bugezweho arashitse mu mwanya ndore ni hariya turaja kumureba ngagira amajambo kufite ibyishimo wanda ari ijambo dufite kuvuga gusa cyane no kwiyegereza abakozi b'Imana n'abandi barasabwa kuhagera kandi warunamukumbuye cyane uramukunda n'umukozi w'Imana ukomeye n'umukozi w'Imana wubashwe n'umukozi w'Imana umubatangije hano muri Bujumbura nabo barimo none umurozo kwaka cyane urakoze Imana igwezagereka ko waje kuri no TV yacu uko nokuri komeza turebe abandi bantu bize neza nanje kuntambutsa ahangaha kugira tumenyekane cyane dukeneye kumenyekana sinkubesha gase kabwiye akantu kumenyekana tukeneye kumenya untungeho n'abandi ari mukudushaka zitasumbuka kwa kuwa Mungu ni baba yangu kabisa, hawezi kune sau mimi ingawa akinificha, sitaiona nyingine siku na jana imetuwika na leo anazijua hitaji zote ninazo, sitaiona nyingine siku na
sitasumbuka kwa kuwa Mungu anishibisha neema, anipa yote yanifayo kwa roho yangu na mwili. Sitasumbuka kwa kuwa Mungu anishibisha neema, anipa yote yanifayo kwa roho yangu na mwili. Sijaiona ingine siku, jana imetoweka, na leo Mungu anasijua hitaji zote ninazo. Sijaiona nyingine siku, na jana imetoweka, na leo Mungu anasijua hitaji zote ninazo. Maua yote anayavika, na ndege wote wa anga wanapokea chakula chao pasipo shamba na ghala. Maua yote anayavika, na ndege wote wa anga wanapokea chakula chao pasipo shamba na ghala. Sijaiona yengine siku, na jana imetoweka, na leo Mungu anazijua hitaji zote ninazo. Sijaiona ingine siku, na jana imetoweka, na leo Mungu anazijua hitaji zote ninazo. Ninafurahi katika Bwana, na kama ndege naimba, najua kwamba nyakati zote babangu ananituza. Ninafurahi katika Bwana, na kama ndege naimba, najua kwamba nyakati zote babangu ananituza. Sijaiona nyingine siku, na jana imetoweka, na leo Mungu anazijua hitaji zote ninazo. Sijaiona nyingine siku, na jana imetoweka, na leo Mungu anazijua hitaji zote ninazo.
ayibaha pastor abantu ko ari busy ku telefone bari bamwishimiye pe. Bishop Burana murebe guys, murebe bakoze bari Masha TV naco tutazokora pe, zobageza utuntu tugenda dutandukanye twiza. Abaye busy ku telefone ni bisanzwe tu kuba busy nka umugore hariya ebwane byishimo byamurenze ndorakana ngo nje simba kwa papa ngo ndahaguma hana bari bazanye dufana abantu barimo baranwa tugenda tubasubirishamo ko barimo agafanta oranje udusitro ebwane ibintu byaremeze fresh sana twakiriye fresh nk'umunyamerika mera ari busy ndorabana twashaka kureba toranje ko twagaragayemo cyane guys, twagaragayemo cyane sinzi ngira baradukunda kandi ngenzi ko ari twabana. Apeti bari show bari busy kuri telefone ngaho urana bari busy umpeti yahengetse n'ishapora ngo ndore kizungerezi kibunene cyacu cyane dufana twinshi hamwe turiya kabisa. Dore nguyo mama yake nawe tugenda tuzunguruke cameraman zungurusha kandi zungurusha twerekana abantu ko bibanze ku bagore rimwe babiri batatu bane batanu toranje dutanu tune guys abandi bantu twasize nyene reka nabo babereke banamwe ari korora umuruhu mu ndege barakwereka abandi bantu utari mwabonye kuri screen Blaze ngujya no muhungu umwitegereze guys ni wa musore wanyu dore abandi bana gafanta kamuteye isoni kunwa barimo kumwerekeza kuri kamera bunene aramweye umuvyeyi abonye ka kamera aratwenze n'abandi ngaho bateye agasoni muteye agasoni ngo kwese kuranyerekezaho undi yabaye seriyeze ngo ndari busy kuri telefone n'umuvyeyi nawe we amari busy tu ngo mukecuru ka oranje tugeze mu mwanya wa kabiri abana ka bronchette barakazanye umuvyeyi abantu ko arimo arakajya wa muvyeyi ari busy ariko zo kujya byaje abaseriye yaturiye kubona ebwane hajemo kandi kanyamuneza barimo kujya ari busy ariko ebwane busy ariko ibyo kujya nayo ba busy cyane magenda banzibira pasi bango yave mu cyaki banza yari nawe kudiringa n'ibyo kujya hariya mugakaravuga eske nutu siko tware turena niyongeza guys ibintu byari wane ngano mu diaspora ntago fina pe twabiriye fo turiyongeza hari bamwe tutarashikira bunene nibiramushikira ashavuye uramubona ngubuye kugatarabizana kizungereze yana ari kumwe na nyina afite udusoni twa kamera ariko arayibona abo bama bari busy tu ari busy bari kumwe gutekinika nyine ibintu byabo nibarazana gusa